revo de Mauriciulo. Iam antaue vivis Mauriciulo cun tre mal multa posedajo. Vidinte che Riciulo i posedas tre multe, li do revis esti tiel ricia kiel ili. Sed lia posedajo TUTTE ne povis comparigi cun la ilia, cio maien li faris sparadon cae accumuladon. Li do furiosis cae volis jetti la posedajon AN riveron. La aliae admonis lin. Quancam via posedagio estas mal multa, tamen per gi vi povas taurigi via vivon dum ceocai tagoi. Cial vi forgetos gin en la aquon?